See meie saadik on pärit Riisiperest ja nimi on tal Ratta Asko. No nii, Asko, ehk alustuseks räägite võibolla natuke enda minevikust, et valija saaks teada, kellega on tegemist. Ma sündin olema. No nii, igal pool juhtub tehniliselt midagi ja nii ka meil siin palume vabandust. Küsime nüüd uuesti meie valitava käest, kellega on tegu. Asi on juba lausa kriitiliseks muutunud, kuid meie tehnikumehed vabandasid ja ehk nüüd küsime siis uuesti meie valitava käest, kellega on tegu, et valija saaks teada, kust on tema valitav pärit. Ratta Asko, Riisiperelt. Oi, ei, ei. Lähemalt Riisiperelt tegude kohta, mida olete teinud. Ma sündid olema 44 aastal. Oi. Lõpetan. Ja valimistuudio jätkab küsimustega. Ehk Asko räägite oma noorusest ja oma tegudest kuni nüüd plaanini jätkab. Ma sündid olema 44. Tartu 16. keskkool lõpetasin. 68. See on tööle. Kuhu? Viljandi. Kellena? Lukse. Tööst väsi esindaja. Nüüd, mis valdkond teile endal on kõige südamelähedasem? Ehk räägite nüüd sellest või me esitame küsimuse, mis teile endal on? Jah, putuka tõrje. Lobi. Tähendab siis loodus. Ei ole. Aga vihk on loodus. Kas te olete ökoloogia poolt ka? Ei ole. Te... Minule meeldivad need katastrofid. Sautega pihta panna. Aga reostus, mis on valikus Eesti metsadest, järvedest? Tead, kui hea nommiku tuled välja tunnetsed, et õstik ais. Tõukku hea on olla. Kõrske ja kuni läheb ära. Aga kui puht aru, siis arugi nii kui oleks välja tulnud. Nagu tuppa lähed, on värske lähed välja. Ah, nii et siis putuka tõrje. Jaa. Teile meeldib putuka etappa, nagu ma aru saan siis. Mitte tappa, aga ma võtan, et kogun kokku palju. Hoian. Kus seda hoiad? Mul on keelde. Ta on nüüd külmuti, jah. Olen sisse. Hoian, vaatan. Mis põlete? Mis hinded olid teil algklassides, küsija on teie klassijutaja? Ma olen koolis käinud. Aga olete teie lasteaias käinud? Ei ole. Ma ei tea. Vähemalt ma ei mäle. Mida ei oota peale Aknooli ja Otekolooni? Ma ei tea, mis meil on naljad. Noh, noored poisid võibolla lollitajad siin meil ka juhtub, aga me lihtsalt peame kõik küsimused ette. Lollid, sõbrad ja läinud. Ajal on meil suur ratas pöörata. Kas minna alla või üles? Meil üles, alla. Minul ei ole rohkem meeldu kui... Saaks oma tööd talvel tehtud ja kevadel põllule ja suvel jälle Viljandi ja saaks ujuudad suvel. See on parve valmistada. Kõik! Tervis, mehed! Kuulsin, et te olete aktsia seltsis Kohin. Tervis! Rääkige, mis teil siin toimub? No, see tõesti vastab tõele. Ühesõnaga, minu nimi on Viktor Pump
märk. No ja mis siin pikalt rääkida, AS Kohin, nagu tõime selle aktsiaseltsi juba 2 aastat tagasi. Aasta aega nagu olime maal, ei nagu teinud, aga nüüd on näha tulemus. Ja üllatava kiirusega, nagu me nagu näete. No mis siin pikalt rääkida, nagu näha on praegu meil mehed peal ja mis siis siit tulla võib. No jah, nüüd olen see, kes sinna välisfirmadega ajab asju. Jah, alles sai tuldud Hollandist. Sai sõlmitud lõping firma Heineken iga ja nagu näha tuleb. Nüüd üsna pea on tulemas Bacardi siia ise, kuna nüüd sõber mul rääkis, et paar on tühjad alt jõudnud ülesse, on üsna pea sinna kolmandast jõudmas varsti Bacardi värske. Ja raha, mida ma olen saanud metsamaterjali müügist. No ikka on mitu
aitäh kõik!